Pun rahayu kang sami pinanggih widodone ring sampikala tinebena sakathahing bilai cinaketna agung redana mugi tansah manggih sukaralja bagya mulya antukna wahyuning Gusti kang cumandhuk jiwangga kita sedaya waradin sagung dumadi satuhu ngaturaken sugeng dalu miwah sugeng rawuh sugeng tetapangan ing kalenggahan punika boten nyeja lan boten dipun rencana wanci wonten ing dinten Jumat malam 7 Legi nek mboten klentu lah kaleresan kula nyuwun pangapunten ingkang agung dumateng ingkang sami para rawuh sedayanipun anggen kula pepanggihan tetunggilan kalih panjenengan dhateng ngriki pancen sedaya niki ingkang ngersakaken Gusti kang akarya jagat sanes manungsa dados nggih kula mboten saged paring napa-napa nggih sagete namung manggihi kados ngeten iki sarwa kekirangan kula nyuwun pangapunten ingkang agung bilih wonten subasita tata krama tuwin pasugatan ingkang boten nuju prana katur panjenengan sami ngaturke panuwun kang tanpa umpami dumateng para kadang sambung rasa ingkang sampun rawuh dhateng ngriki taminipun niki wonten kadang-kadang saking Maguwoharjo saking Bantul lan ugi enten saking Sragen niki saking Pasuruan inti dan nggih saking Sleman nggih Pak Brang nggih pangapunten mboten patos hafal niki sejatosipun kula niki nggih momong bocah nika yoga kula sing cilik dhewe kalih mbae dadi nggih mboten rencana napa-napa kula kan pangapunten nggih saged pinanggih nggih pun ngaturke matur sembah nuwun kang tanpa upami ingkang baken kula saking kadang sambung rasa saking Pasuruan nggih nyuwun pangapunten ingkang agung bilih papanipun lan pasugatanipun kirang nuju ing prana lan matur sembah nuwun. Nggih tamtu kula panjenengan sedaya ing sarina dalunipun tansah dipun wengku dening Gusti kang akarya jagat tansah pinaringan seger waras mboten kekirangan setunggal punapa-punapa mila kula panjenengan gadah jejiban ngaturaken panuwun kang tanpa upami ngarsa dalem Gusti lan anggen kula sarinten dalu ngariyake gesang punika tartamtu mboten saged uwal saking ina lali lan luput pramila saking punika monggo sareng-sareng ngestu padha mring Hyang Suksma nyuwun pangaksama ingkang ageng anggen kula tumindak wonten klenta-klentunipun dumateng para sepuh pini sepuh aji sepuh para sarjana ingkang luhur ing budi bilih anggen kula pepanggihan ing mangke wonten nata ing rasa tumpangsu ing basa kirang ing trapsila mangke nyuwun pangapunten ingkang agung ing dalu mangke kula sampun rerembukan kalian Mas Admin bilih propiraning wekdal punika sami do geger bab mata batin indra keenam lan tetek bengek lah ing ngriki kula sithik-sithik tak melu urun lah kersane mboten dadekke derdah lan geger ingkang langkung-langkung dados marganipun napa nggih samudana napa apus-apusan buka mata batin 1,5 juta 2 yuta batine sapa batin ngenes nggih mawon lan kula wau nggih dipeseni Mas Admin iki ndelalah disili panggon ini diampili panggon kalih Hotel Jayakarta, The Jayakarta Spa and Resort ngono ya. Semoga-moga bahasa Inggris ora kleru lah. Wonten ing Ngayogyakarta.
Ya matur nuwun. Dadi wonten ingkang sami telepon tanglet. Janjane mata batin niku pripun to? Indra keenam niku pripun to? Jangkepe menungsa niku panca indra, jenenge panca niku nggih mung 5. Panca niku 5. Indra niku pangendran sing ndadekake kaendahan mang tumraping menungsa. Saged diwastani indra niku kaendran kahyangan kabecikan kesayangan tumraping menungsa. Lah sing 5 perkara niku kula panjenengan pun ngertosi lan sampun dados gawanipun tiyang gesang lumrah niku. Nah terus kok wonten istilah indra keenam. Niku sejatose wonten apa mboten? Lah sakniki ngeten. Yen dibabal cara gampang, wong kathah mastani mata batin. Dadi enten 2 perkara. Kalih perkara niku mata kalih batin. Jadi ada 2 hal yang saling bersinggungan, yaitu adalah mata dan batin. Ketika panca indera penglihatan kita bersatu dengan batin kita, mata batin, maka itu bisa terwujud. Nalika meripat kalih batin saged manunggal, niku mengke saged diarani mata batin atau indera keenam. Sehingga yang bisa membuka adalah ketajaman spiritual, pendewasaan spiritual, keheningan kita sendiri. Ketika mata kita sudah menyatu dengan batin kita, lah saat ini kalau mata itu nggak perlu dijelaskan, semua orang secara umum sudah tahulah. Kalau mata itu ya untuk melihat yang ada di bagian kepala kita. Tapi batin, lah batin itu yang mana? Karena batin itu harus jelas dulu yang dinamakan mata batin. Nek wong ora duwe dhuwit ngendeng kuwi batin. Kudu batin niku batin nek niku. Nah, tapi sing dimaksud batin disambung rasa saya perjelas. Batin itu adalah wadah. Wadah manusia lebih spesifik napa? Jantung. Ketika mata kita sudah bisa mengikuti frekuensi jantung, yaitulah yang dinamakan mata batin atau indera keenam. Makanya fase-fase dalam meditasi sambung rasa, tahap awal adalah menstabilkan nafas, mengikuti detak jantung sampai terdengar detak jantungnya, mengikuti aliran darahnya loh. Niku pun jangkep. Ketika mata panjenengan itu bisa menyatu dengan ritme jantung, duk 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 duk. Nah, makanya kadang kita dalam keadaan melamun atau pandangan kosong atau pikiran yang tidak ada macam-macam, sedang berkendara atau sedang berdiam diri, ngelangut, kalau orang Jawa bilang, tiba-tiba melihat kuebat goleki ra ono. Nah itu ketika frekuensi mata itu betul-betul sudah menurun dari hiruk pikuk. Makanya kalau panjenengan melihat para pini sepuh zaman dulu, ya mungkin yang sering kumpul dengan, kalau di Jogja ini yang saya ngerti ya Mbah Manto Panganso, Swargi Romo Manto Panganso, Romo Pambudi, lajeng nek Semarang ya Pak Desarengat, Romo Diat. Itu kan orangnya matanya nggak jelalatan, pasti sudah tenang sekali, teduh matanya itu. Jadi nek matanya sik jelalatan ya angel arep terbuka, itu susah. Oh, beladap-beladap. Ya kalau bahasa khas Bangil itu sik nyanyap. Itu bahasa khas ning dindi ra enak-enak ning Bangil tok, nyanyap. Nah, oleh sebab itu dulu pernah saya baca, diberi buku oleh
Saya mohon maaf nanti kalau penyebutan namanya salah. Profesor Niluh Suryani, kalau nggak salah ini. Judulnya Meditasi Lilin. Itu kalau mau beli bukunya ada. Beliau mengembangkan konsep meditasi dengan menggunakan lilin. Jadi jarak spasinya antara kita dengan lilin itu paling tidak 1 meter sampai 2 meter, seingat saya segitu. Terus lilinnya ini dinyalakan. Nah, terus memandang nyala lilin tidak boleh berkedip. Jadi memandang nyalanya lilin tidak boleh berkedip, dan nanti puncaknya begini, melihat nyala lilin tapi bukan api, melihat api tapi bukan api. Jadi titik fokusnya bukan apinya lagi, titik fokusnya bukan apinya lagi. Karena kalau jenengan sepaneng melihat api begini pasti pusing, paling gampang aja pasti nangis. Karena perih kan, orang tidak berkedip itu tidak mungkin. Tapi kalau dilatih lama-lama bisa. Dan beberapa kali teman-teman dulu pernah mencoba, ada yang merasakan pusing, gliyeng, dan dedek bengek. Yaitu tadi, ketika netra paningal niki tidak bisa luruh, tidak bisa mengendap, tidak bisa diam, maka yang susah kita sendiri. Makanya kalau kita sudah biasa konsentrasi fokus, mbok setengah jam ndak kedip itu ora pedes. Itu teorinya Profesor Niluh Suryani. Tapi apakah itu semua orang bisa menjalani? Kalau dengan ketelatenan. Karena ilmu itu kan memang butuh kebiasaan. Disiplin ilmu apapun lah, matematika juga butuh ketelatenan. Ndak bisa anak sekali belajar selesai. Maupun ilmu-ilmu yang lain, apalagi kalau sudah bilang ilmu seni, itulah pendalamannya sampai kerasa. Nah, oleh sebab itu mata batin hanya bisa dibuka dengan yang namanya ketelatenan kita dalam menyatukan antara frekuensi mata dengan batin atau jantung kita. Makanya sering kita ulas dalam forum yang dinamakan pasrah. Pas itu nggak kurang nggak lebih, rah itu getih. Jadi lakune getih lah. Yang membuat darah itu berjalan itu kan jantung. Kalau jantung kita tidak bergerak ya sudah selesai. Sehingga pasrah itu jantung. Iya. Jumbuh antara meripat karo jantung. Caranya gimana ya, itu tadi. Sering yang namanya ngenepake rasa dalam kesendirian. Itu nanti mata kita akan terbiasa, akan mengikuti alunannya detak jantung, itu akan terasa. Wah, saya kok tidak bisa. Nanti dicoba tidur miring, telinganya ditutup sebelah, terutama yang kiri. Nanti kan bisa dengarkan. Itu untuk etapa latihan dulu. Tapi aja keturun. Yang kiri kan begini. Dengan tidur nanti akan terdengar miring. Nek mengkurep ora iso, Pak. Gelagepen miring. Lah, makanya diarani mata hati, mata batin, atau indera keenam. Terus ada yang tanya, saya sejak lahir kok bisa melihat seperti itu? Apakah itu anugerah? Bisa jadi. Cuman kalau yang instan, contoh jenengan berguru pada atau mendatangi seseorang terus dibuka mata batinnya dengan harga sekian, itu yang perlu panjenengan waspadai, yang perlu diwaspadai. Yang dikhawatirkan adalah kita diberi matanya barang gaib, itu resiko. Tapi kalau terus kita diberi energi bisa melihat begitu ya, selama energinya itu aja ada, kalau udah ada ya tidak bisa. Tuh. Lah, pentingnya mata batin itu sebetulnya kalau saya bukan pada melihat barang gaib. Untuk apa barang gaib itu? Bukan. Keperluan kita melihat alam seperti itu, ya itu bukan urusan kita ya. Artinya
Kalau memang ada keperluannya monggo, cuman kalau pada diri saya pribadi melatih ketajaman mata itu adalah untuk mengetahui gerak-gerak alam, termasuk gerak-gerak manusia. Iki menungso gelagate bener apa ndak, iki menungso gelagate apik apa elek, iki menungso ki senengane apa, itu kan bisa terlihat dari gerak mata yang kita asah. Bahkan nanti kalau sudah terbiasa melihat yang seperti lilin atau titik itu tadi, kadang kita bisa melihat apa ya bahasane wong saiki mungkin aura atau pancaran-pancaran warna lah, mungkin jenengan titen. Oh wong nek goroh ki tibake warnane ngene to. Oh nek wong jujur ki warnane ngene. Itu akan nampak di frekuensi mata kita yang sudah terbiasa dilatih. Tapi nanti jangan usul loh ya, sambung rasa kapan-kapan gue pelatihan mata, wah gah aku malah ngerepot ke ini mungkin. Dilatih sendiri aja pasti bisa. Lah, yang paling menunjang dan mendukung adalah meditasi dan puasa. Karena dengan berpuasa, angan-angan manusia akan menurun. Seret, kenapsuan manusia akan menurun. Seret. Lah, ketika itu semua sudah lerep atau sudah menurun, maka kecerdasan kita meningkat. Yen dawuhe Suwargi Pak Desarengat niku kan kuate lahir saka batin, kuate batin saka lahir. Artinya dua variabel itu memang saling mendukung satu sama lain. Tidak tahu kemarin sudah sampaikan atau belum bahwa manusia mati itu kan cuma 3 perkaranya. Siji, rogone karena tua dan rusak. 2, karena memang raganya rusak tidak melihat usia. 3, karena bilai. Kalau bilai serasa dirembuk kalau bilai. Yang pasti ada kebocoran pada makom kalau orang bilang atau wadah di tubuh kita, itulah yang membuat oncating atmo lan sukmo sing diarani nyawa. Lah, hubungannya apa? Hubungannya ketika kita terbiasa di keheningan diam, di keheningan kita menyatukan dengan yang namanya frekuensi jantung, mungkin jenengan titen kok bermasalah dan tidak pada diri jenengan sendiri itu titen. Oke, aku ada masalah gila. Pentingnya spiritual itu adalah untuk diri kita sendiri, dudu nggo pameran. Nggih pengeram-eram. Kok dibedhek. Wah, sampean senengane wedokan. Wah, senengane sampean golek pedotan. Lho lah kuwi kan akhirnya nggur mirang-mirangke wong, akhirnya memalukan orang gitu loh. Kok seneng membuat malu orang kan begitu. Tidak perlu itu. Malah wong Jawa itu kan tidak, kalau setahu saya orang Jawa itu pantang sekali untuk menjelekkan atau ngendak marang liyan. Sampai terkenal orang Jawa ki bosone sanepan. Bahkan mbah-mbah kita dulu itu kalau nyindir itu aja pakai pelambang. Ki Ageng Kutu ora seneng karo Brawijaya, gawe kesenian reog. Rai singa, apa wajah macan, dhuwure dadak merak, wong lanang kok kalah karo wong wedok. Ini kan ora ngerti sampai sing disindir wae seneng kok. Wah, apik senimu kae. Apik apa kuwi jenenge? Iki jenenge reog. Maksudnya apa begitu dijelasnya pegel kan ngoten. Nah, itu kehebatannya orang Jawa itu menyindir tanpa menyakiti. Itu yang banyak terjadi di Jawa. Jarang sekali orang Jawa itu cok bloko. Mereka akan memberikan sindiran-sindiran. Lah, oleh sebab itu, selama kita belum bisa mengendalikan diri kita sendiri, mokal kita untuk mencapai yang namanya ketenangan batin. Sudahlah, kita mau ngakui tidak ngakui, batin itu sangat peka, dan batin itulah sebetulnya sumber kehidupan kita. Itu poin pertama. Poin kedua, yang dilakukan fisik itu sebetulnya adalah pencitraan dari batin. Guru rasa sadar wong.
yang ada di dalam batin itu akan terpancarkan melalui perbuatan-perbuatan kita. Yaiku jeromu ngono kuwi. Dan itu nggak bisa selak. Ya itu dorongan di dalamnya lebih banyak jeleknya. Ya saya nggak nyontohkan orang lain saja lah, saya contohkan saya sendiri aja. Saya itu buat dikasih buku model apa saja, mungkin saya baca semua. Tapi kalau sudah ada wayang, pasti saya milih wayang. Itu namanya batin. Dan jenengan bingung katakan panganan sak pirang-pirang, tapi yang dijukuk mesti kerupuk. Nah itu batin, dorongan batin. Bahkan nek mangan rano kerupuk kejingan nek jorong Jawa Timur, bingung mira karuan. Ora kemriyek ora enak. Itu kan dorongan batin. Nah, fungsi batin secara utama itu apa sih? Membimbing kita pada kehidupan nyata. Kalau bahasa yang saya sampaikan seperti ini kan kabeh wong iso. Ugur nata omongan ora iso to. Tapi batin itu kan ketahuan. Benar dan tidaknya, salah dan tidaknya kita bisa gali sendiri. Makanya saya selalu bilang, Jawa ini kenapa menjadi satu bangsa yang ditakuti luar biasa? Karena Jawa menyatukan antara intelektualitas dan spiritualitas. Sedangkan belahan dunia yang lain tidak. Nek wis mengkaji intelektual ya selesai. Dan bangsa satunya lagi hanya spiritual. Bahkan pemimpinnya pun harus pemimpin spiritual. Sainnya tidak berkembang. Tapi kalau di Jawa komplit menggabungkan keduanya itu. Nah itulah kesempurnaan ilmu adalah ketika antara lahir dan batin menyatu, antara konsep intelektual dan spiritual menyatu. Kembali ke tema. Bahwa mata sebagai citra kita, mula biyen enten donga teng sambung rasa niku mripatku surya kembar kedepe Sang Hyang Candra sorote Sang Hyang Kartika. Lah itu pun nek gelem asane tenan ya dadi. Lah beratnya di ilmu Jawa itu kan dibelinya bukan dengan uang. Dibelinya dengan puasa. Lah puasa itu ibaratnya adalah tebusan dan celengan. Nggo nebus iku mau, nggo nyelengi mbuh besok sing ngunduh anak putu. Kan gitu. Makanya kalau dilihat orang-orang sukses itu mesti mbah-mbahe wong gentul tirakate. Jarang sekali lah. Makanya wong poso ora ana rugine. Makanya kalau kita mau pelajari lagi, maka dengan kita belajar seperti ini berpuasa terus dirapalke mripatku ngoten niku wae lah surya kembar sorote Sang Hyang Candra ketipe Sang Hyang Kartika itu dirapalke terus ngoten niku. Lah itu empuh ngodayane piye ya monggo. Ya nyatane kula dhewe wingi ya kudu nangis. Kanca-kanca sambung rasa sing buta total nyatanya sekarang sudah bisa Pak Nyoman itu sekarang sudah bisa lihat sendiri. Balesi WA sendiri. Bahkan kemarin ngoyo-ngoyo sampai ke rumah. Ya istrinya juga nangis, semua nangis karena penyakitnya itu saraf matanya lepas. Terus Mas Faisal ngantep kemarin dituntun Dampit itu. Sekarang udah bisa jalan sendiri. Nangis ke rumah cerita panjang kali. Kan saya pendengar yang baik saja. Karena bagi saya duduk krono aku wong kudu mergo kowe gelem tirakat kok.
Itu. Lah, bersyukurlah kita yang masih diberi penglihatan secara lengkap. Itu. Lah, dengan kita diberi penglihatan yang lengkap, ayo digali lagi untuk mendapatkan mata batin. Antara mata dengan batin yang sudah menyatu, biasa fokus, mripate ora jelalatan. Nek gak iso ngatasi jelalatan pripun tukokne kacamata jarane nak delok wempeng ae wae karo ngoten niku. Ini batine kirangan niku lho. Enggak seperti itu. Makanya saya tidak mau menjanjikan wah kowe nek nglakoni iki mesti dadi urung karuan. Tergantung apa yang kita perbuat. Karena tolak ukurnya diri kita sendiri, jangan mengukur orang lain. Kae kok iso ngono, kae kok iso ngono. Nah, apakah yang kae-kae itu tadi sama dengan apa yang kita lakukan? Urung karuan kok, gitu. Padha-padha posone hasilnya beda. Mula kadang jengkel lek enten tiyang takon, "Kula niku pun poso 7 dina kok mboten saged kaya rencang-rencang sesene." Lah rencang-rencang iso apa kula niku? Mboten sing saged ningali niki ningali niku ningali niki. Lho kok bingung. Tambah nek suwenengane ndeloki setan. Lah ndelok padha menungsane wangel dak ndelok setan, dak lalar gawe to. Ya. Monggo dadi namung niku. Ngoten niku. Pilih mata batin adalah penyatuan antara mata dengan batin. Rapalnya seperti itu tadi. Mau dipuasai monggo, tidak ya monggo. Untuk latihannya adalah belajar fokus mengikuti detak jantung. Ketika mata dengan jantung sudah menjadi satu ritme, menjadi satu alunan, maka biasanya mata ini akan lebih tajam. Kirang langkungnya ngoten. Monggo nek wonten pokok bahasan apa yang akan kita bahas, monggo sareng-sareng dibahas. Monggo. Nek aja terus ditakoni kodamku apa lho. Tak jawab kodam 4 Diponegoro karo kodam 5 Brawijaya malian. Ngoten niku nggih plaur takon lho. Kodam 5 Brawijaya niku napa? Lho ngono lho wong-wong kuwi. Aku sampe judeg karo Kodam 5 itu jenenge. Aduh. Jadi kirang langkung niku wau. Jadi banyak sebetulnya buku-buku dari para spiritualis yang ditulis. Saya cuman pernah mereferensikan yaitu tadi Meditasi Lilin karyanya Profesor Niluh Suryani kalau nggak salah, beliau guru besar dari Universitas Udayana. Itu teorinya paling ilmiah bagi saya. Kalau yang lain bukan saya nggak merekomendasikan karena pertanggungjawaban secara ilmiahnya yang lain saya nggak jamin kalau itu masih dijamin karena memang betul bisa dipertanggungjawabkan secara ilmiah. Itu. Ada itu lagi buku karyanya orang Surabaya itu ada, cuman tidak usah dibahas, itu sulit itu. Ya bagus tapi sulit kalau dipraktekkan sulit. Yang aku itu sambung rasa niki digagas tujuannya untuk membangun spiritual intelektual, ritual yang rasional. Sebab sudah banyak kok terus terang nangis kula niku mboten perkawis napa-napa. Nek Jawa niki mungkin ora bangkit secara utuh. Iku mesakne. Kudu diapusi perkara kasekten. Wong padha sulapan. Delok wesi iso dibengkokne bingung. Delok wong mangan beling bingung. Kula kan dawuh kakekne Semar aja kagetan, aja gumunan, aja bingung, aja samar, aja kuwatir, aja iming-iming, aja ngongkon, aja menging. Iku nggih
nek dilakoni koyoke nggih angel wong urip ora entuk kaget ora entuk gumun niku ya kaya kok susah. Tapi sing baku monggo sareng-sareng mawon lah. Apa ingkang badhe dipun rembug, apa ingkang badhe dipun bahas. Mumpung saged pinanggih ngeten iki, nggih ijo panemu liru kawruh. Mboten enten pinter-pinteran untuk guru murid mawon. Monggo malih yen saged niki napa dana rasa antarane kula jenengan mengke kan sing butuh entuk uwes sing kutung nulis sinambung. Para kadang. Ya sing Mas Admin pripun? Kula nggih bareng kersa. Mengke kirang sedek. Nek duwike saged transfer ta? Duwike saged. Ya, transfer ilmu itu yang dimaksudkan gimana kan kita tidak paham. Kalau metode di kelas itu belajar mengajar ya bisa transfer ilmu. Tapi ilmu yang seperti apa kan begitu loh. Itu yang harus dipahami dulu. Makanya hal-hal seperti ini yang perlu kita pertanyakan lah. Seperti apa, transfer yang seperti apa dulu. Ya monggo kita kembalikan aja, nek percaya ya monggo. Yang sering transfer ilmu Pak Kahanan. Tentino. Gara-gara corona ini rada kangelan. Oh nggih. Menawi Jawa sigar atau sekali niku jaring ngoten pripun menurut Romo tetap kata bingung. Ya mboten napa-napa nek sigal dadi loro napa nek dikelsakne Gusti nggih pun kelsane dilampahi to. Wong awake dhewe menungso ajenge napa ajeng protes nggih pun saged kok. Nggih ta. Niku wonten teori Lapindo ngisore kothong kok bakale sigar. Ya monggo nek sing muni Gunung Slamet bakale meledos. Kok sigar dadi loro nggih pun monggo. Niku lagur prediksi ya. Lah Prasasmita niku dumadine kapan nggih? Kan monggo nek kula gah kon ngedendeni. Sigal dadi loro, sigal dadi papat niku sing menang sing kuwasa. Menungsane gurung lakoni kok. Ngono apa malih? Untuk mata din utawi firasat utawi sasmita ngoten itu benten nggih. Benten. Mata batin itu ketajaman. Kalau firasat itu kan dari dalam. Spiritual, intelektual, ritual, rasional. Itu dari maksudnya itu nopo. Estunya begini, pengertian spiritual itu sebetulnya bisa diilmiahkan. Akan tetapi kadang kemampuan kita untuk mencari teori ataupun metodenya memang agak sulit. Sehingga paling tidak dalam kita menjalankan spiritual yang paling mudah adalah logika dulu masuk enggak. Kalau enggak jangan. Kalau toh disuruh ritual, yuk ayo ritual, kita butuh ritual, setiap orang butuh ritual. Tapi ritualnya juga harus rasional yang masuk akal. Jangan tiba-tiba kok nek pengen sugih kon belah wedhus pendit. Kon ngorbanke pitik cemani, itu kan tidak masuk akal. Dasarnya apa? Kan begitu. Itu maksud saya di situ. Kalau konsepnya Pak Desarengat itu sebenarnya gini kok. Ojo percaya nek ora nyoto, ojo nglakoni nek ora ngerti. Hanya saya bahasakan menjadi spiritual intelektual
ritual rasional. Kalau bahasanya Pak Desaring kan bahasanya orang kuno. Aja nglakoni nek ora nyata. Kan ngono to, aja percaya nek ora nyata, aja nglakoni nek ora ngerti, kan gitu. Itu saya bahasakan yang lebih mudah diterima. Tapi carane ben ngerti ya lakonono, nyatakno, itu dawuhnya Pak Desaring dulu seperti itu. Ngono apa malih? Pun kata-kata mriki tamune nggih wonten. Sami kata sing darani meditasi lagi tepuk. Nggih sae. Lah niku kata sing kupinge bermu. Iya. Lajeng adem panas meningkat. Iya. Nah, terus meditasi niku merapal apa dulu. Intinya kados aneh-aneh ngoten. Biarin, itu kan proses. Makanya kan tadi sudah disampaikan sama Pak Pamuji, ilmu itu kelakuannya kanthi laku, tidak melihat background apapun, yang mesti kalau mau menjalani nggih monggo. Nah dengan ketelatenan itu akhirnya kita bisa mengendalikan. Ya ibarat gini loh, kita dulu belajar naik sepeda ontel atau sepeda pancal itu kan kaitan yo goyang, suwe-suwe iso kenceng, suwe-suwe iso banter, mana pinter iso standing barang kae, iso bolak-balik. Seperti itulah spiritual. Seperti orang nyopir, kalau masih setahun 2 tahun ya rada ono kae, nek 10 tahun kan ya anteng. Kirang langkungipun ngoten, bilih wonten tuna dungkap luputipun nyuwun pangapunten ingkang agung, bilih migunani tumraping kita sami sedaya saking peparinge Gusti, kanthi sesanti surat diraja ningrat lebur dening pangastuti, mugi tansah antuk wahyuning Gusti kang cumandhak ing jiwangga kita sedaya waradin sagung dumadi satu rahayu maradika.